Channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera Kitai. Nya iya, udah datai anak temuai, udah bemunyi tabuh iya. Anang ngaga kita ditu. Tabi bala menyadi begulai baru kitai ba channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera kitai. Nyadi ke sekali tu dia di kitai deka begulai baru mending ke tampung ensera kitai ke betajuk Ungking Anak Bunsu Tilan ba tusun ke 26. Tang sebedau nya munyi ku aku selalu madah lebuh maya aku ke ngepun nusi ke kitai ensera. Anang ningat meh bala wai nyadi subscribe tauka langgan channel YouTube enda temai tu enti kita agi meda leka jaku nya agi bechurak mansau di baruh video tu tau tekan dia tunjuk jari kita bala wai nyadi lalu tekan ga lambang luching ne ba sepiak iya enti udah chelum leka jaku subscribe tauka langgan nya luching nya udah ga ditekan ke kita. Aa reti iya kita enda tinggal mah. Sigi nemu lebuh maya ku ke bisi. Nampung nusi ke kitai ensera eka benung ditusi aku baka ke diatu iya nya ensera ungking anak bunsu tilan tumpu, ensera bujang burak betering sapit, ensera dara sumbuk lalis enggau ensera manggai jadi enggau bunsu sawa. Au meri besai terima kasih ngagai bala kitai ke udah subscribe enggau meruan ninga ke ensera iya ke dikeluar ke aku ba channel YouTube tu mega. Nya alai ngambi nama awak berengkah meh kitai ba tusun ke 25 aku ninggal ke kitai senentang ungking iya ke rindang mia nengkila ke orang indu ke mandi da dipendai din. Bajik amat ga mua indu nya dipeda iya. Iya mega endang melaba ka indu nya mah. Iya ke diasuh nya apai Bujang Likau diambi iya ke bini. Tang mah meh nya lalu empai gia nemu sapa bagi orang indu nya ke bendar ka. Tak dipelaba ke aja meh nya. Anak mukai-mukai lebuh tudah ungking ke rindang nengkila indu mandi belalai tin iya. Ba jerami enda jauh ari langkau umai orang indu nya. Lebuh iya ke belalai dia enda mukai-mukai dia dia tadi pen lalu diketup semada. Nyau gakai orang empu belawai nyadi nyau nyerauh madah diri pedis nadai enda gapak enda pia ba iya dah. Kati enda, ungking ga nyau duduk ba sarang semada dah. A meda orang indu ke nyau rari menya ngangau ke apai iya udah bekau ke meda ungking tak deh degi tadi nan gila ke orang dia da ungking kelalu berumban ga ngerari kediri niki ke pala umai baru di tujung bukit nya dia. Kaki dulu, kaki ga asur, pala dulu, pala ga sungkur. Laban ke berumban enggai ke dipeda orang nalah tak digagai pia ku jaku. Nasib enda tebelat labuh ke baruh gin. A datai iya di tuchung bukit ba pala umai orang nya, peda kelalu belalai dia kenu ba madang resam tenda ke kebut dia. Ari endur iya ke belalai nya tadi, nya baru iya ningaka randau indu dara tadi menggau apai iya. Oh endu, nama ga utai ke dipanjung ke nuan dah. Ni munsuh berapa iku? Pia ku apai iya nanya. Pansut ari langkau dah, peda tak. Besandang ke duku ilang. Ka ngelaban menya kini ninga anak iya ke nyerauk ne madah ke bisi munsuh. Mata iya enda seruran gining-gining menguji deka ngiga dini endur munsuh iya ke dipadah ke anak dara iya nya tadi tengah hari nya. Din apai iya muak ke atas langkau tua kili ke mimit iya pia ku anak iya madah ngagai apai nya tadi lalu nunjuk ke alai au iya ke meda ungking dulu ari nya da mansang ga apai iya kenu ngagai endur ke dipadah ke tang nadai iya meda orang dia semina mah ke bisi meda bekau nyau lendat sebelah jerami nya dia. Palan endur ungking ke belalai. Malik iya tunga kepala umai. Dia dia tepeda ke bekau jerami ke nyobih rebah baka jalai jelu. Jalai ungking nya ke batang dan pia lebuh ke ngerari kediri deh. Eh mapap nuan tu deh anak. Dini bisi orang ditu. Bekau jelu bisi meh dipeda aku pia ku apai nganu tadi deh. Enda apai ah. Aku empu ke meda tadi. Nama dah nuan enda ninga ga. Nyawa orang lelaki nyerawah tadi madah diri pedis. Pia ku anak ga nanya apai baru. Nadai ninga utai aku tu tentu. Udah nya tembu ku dulu pengawa nuan. Udah nya lagi merarau tua laban lemai tu. Aku deka mindah kili kin. Dua hari udah panjuk lalu enda diabas. Enda lah tabut. Enti sema bisi bulih. Pia ku apai lalu niki kelangkau baru. Ngumba endar ga tudah ungking nyau rinda diri gia kenu neng kila kurang indu gia lalu enda tembu-tembu deh. Lebuh orang indu ke benung bebasu ke kain pia ke mandi. Resam ke nebak enda sigi enda kibuh ke iya tang nadai asai ke kon sera deh. Anang ke tebak resam. Enti sema kait duri deh enda mah berasai meh nya deh. Indah enda nya. Diketu semada pen enggakai ga iya. Laban kerindang menya kenu nya alai au munyi nya manchal diri ke tudah ungking kitai tu konsera. Dini enda rindang de orang lelaki lebuh ke meda utai manah nya. Pemajik orang indu eka dipeda ungking tengah hari nya. Endang sigi ulih ngelayu ke ati bala sida ke laki lebuh ke merening. Mua iya lelisa baka penampak bulan rumpang. Kuyu iya nyau pepelu ga baka telu manuk payang. Mata iya ga manah ara baka leka pelaga puntung puang. Buk iya ga panjai merundai bauh geletang. Tusu iya ga manah udu baka menalu bungkung tapang. Jari iya lunchik ga baka sumbuk lia geranjang, betis iya manah nya lelanggi baka kaki buntak balang. Kulit iya burak ngelupa umbang, jaku iya liut ga munyi tiun suling nyumbuh bujang. Nyawa iya ngaba ga bau rengut sinu ngenang leliau dagu rapau baka ke tau dikena betenggau ngelaban petang. Tubuh iya ga manah tukuh baka sengayuh tuai sengalang genting baka indu geranjang. Pejalai iya manah timpai baka rayah ai alun gelumbang. Nya. Dini enda bajik enti indu munyi nya nepia beluan nyadi enti disema ka ai munyi ke utai ke disebut aku tu tadi nyau teliliah deh ungking kitai tu. Au nya alai nyau kelama ah udah indu dara ka mulai kediri niki kelangkau dia dongking pelalu tulih ka runding dia. Nguji ke nasib diri menya deka ngerandau indu nya sekali. Manah agi ganti aku tak nganti ditu. Ba iya, apai iya mindah ga lagi. Pia ko Ungking jaku diri nengali belalai din iya. Ba madang resam tuchung bukit nya din. Au nama agi ne? Tak dia iya ngenat kediri tengah hari nya. Perut ke lapar nyau suah. Didinga iya geriuk madahka minta isi tang mah enda dikibuh ke orang empu bala wan nyadi au. Laban bisi meh utai ke ngerindang ati iya deh. Kada anak tu meh indu ke dipadahka niang apai iya. Tang manah endar ga. Raba meh indu nya dipelabaka aku. Nama ga asai ati tu tak lalu enggai rindang. Pia ko Ungking jaku dalam ati iya empu dah melaba ke indu nya endang sigi indu ke benama Raba. Aa runding iya sigi nadai ke bukai ke munyi ku jaku kitai endang berai sinu ngenang merampau lelengau da Ungking dah terubah iya meda pemajik gamal orang indu. Au iya meh mata panas nyau ke udah tendur. Nanda ke hari nyau ga ngalih ke lemai. Dinga enda lama udah nya. Dia dapai orang indu perlu madah kediri ga deka mupuk babas ke panjuh. Endu, ditu dulu nuan. Anang mindah nyadi aku tu deka ngabas panjuk dulu. Jimat ke nuan. Anang ngeragak, anang mindah ke bukai mega laban aku empai temu ga tu lagi. Enti sema nadai utai ulih tumu ga aku pulai. Tang enti sema utai nya bisi. Engka laun aku pulai lagi dendu. Dulu emparu jelu. Pia ko apai. Mekat anak dara nya tadi dah iya ka tinggal kediri ari di langkau nya dia. Nya. Tu meh maya ke dianti aku dah apai. Pia ko engking. Betempap kepah iya dah. Gaga deh orang empu bala wai menyedi au. Andal amat ati deh. A lebuh ke udah nadai meda ga apai indu dara nya agi laban ke udah mupuk ninggal ngejang ke langkau. Peda kelalu belubah-lubah ga ungking nurun ke baruh kin. Pejalai endang begadai enggai ke teterap. Bepadi nyawa ti bebelat labuh ke baruh kin deh ukai ne renjan deh. Bukit nya dia ai ke endur orang bumai. Nalah nangi ke orang indu ta. Nemu iya nya ngerari kediri ke orang indu. Enda patut ga ngagai ne pia. Nyau baka munsuh deka ngulih ke dengah ga kitai bambi ulih ba sida ke indu. Aa lebuh ke datai di tengah laman langkau umai orang nya dia, dia dongking lalu nyapa agi iya. Oh, jadi lenggau kita tu, pia iya nya pak. Tang meh ko ensera. Nadai ke orang nyaut. Pintu enggau mua empelua enda ditambit rapit ari dalam langkau. Baka ke nadai orang deh. Ah meda ke bekenya tadi ada lalu nyapa baru ga iya. Oh, bisi orang ditu. Aku tu ah ungking. Ukai antu, ukai munsuh. Tang mah semina deka ngetu, deka betanya. Pia ko munyi jaku ungking belawai nyadi au. Laban iya meh nya pa melaba ke indu dara nya endang takut deh. Ah ninga bisi nyawa orang ga nyapa di tengah laman ika madah kediri ukai antu, ukai munsuh meh nya. Nya baru orang indu pen lalu belubah iya. Nukang ke pintu lalu nyaut ungking. Nyenguk iya ke baruh. Nya iya meda ungking nya lalu lese gamah orang bujang ne ngumba kediri ne pia. Keran amat gia ka nundi tauka ngulih ke indu nya. Ka nemu sapa bagi meh nya ke bendar iya. Oh. Ukai nuan ke negila ke aku tadi. Bangat enda malu ke diri. Enda tau kitai ba kenya wai. Nengkila kami ke indu mandi. Kasih lagi kami ila deh enti sema. Ukai iya ga orang keterubah meda bungai. Pia ko munyi jaku orang indu bala wai nyadi nyau nyaut ungking kitai tu deh landik amat bejaku. Au nyau munjung dia anak mulut kenu ngemilut ke ungking. Tang meh udah nya tuchum orang indu bala wai menyadi bisi endar ga. Au asai ati dalam din de ungking ga ukai ke orang tak sengapa gia de. Enda tak jelan nya orang bujang. Tubuh ga tegap besai tinggi sereta kering. Enda orang indu muru ungking kitai tu belawai nyadi. Ai ninga orang indu ke nyaut munyi nya dia dungking kelalu nguji ka nundi deh. Sigi baka iya menya nepia belawai nyadi. Jaku bala sida bujang enggau dara deh sama nundi pangan diri deh. Asal mah enda ngereja utai ke salah. Ukai pia deh wai. Sigi enda disadang mah kesulai ke nutu bungai. Lebuh ke meda bungai tebenung ngerembai, sigi ka inggap lebuh ke terebai. Alai aku ka kitu tengarap ke bungai nya ngasuh kesulai lekat mah datai kia enda ingat kediri terebai ninggal ke bungai. Pia orang laki bala wai nyadi au ungking kitai tu dah. Nguji ke nasit diri meh nya. Ngenan ginti deh ngija tak ngait ikan. Landik amat gia nyara ke jaku bebungai. Ah dah. Ba iya, pama ke ungking kitai tu. Au nyau tuchum ga orang indu deh. Ninga jaku orang lelaki ke munyi nya endang nemu iya tuju ati ungking. Ah nyau kelama nya baru orang indu bejaku baru ga enggau ungking. Au meh wai. Dia meh nuan nganti di tengah laman nya dia. Diau jenuh di tanah. Nya ukum nuan udah nengkila kami mandi. Nganti apai udah datai mah ngabas panjuk. Ngambi kia ga ngatur nuan sekali ke nuan diburu tauka dibai niki ke langkau. Tau lalai ke dulu meh iku nuan deh bujang. Pia ku orang indu belawai nyadi nyau nyaut ungking deh. Nya. Au. Lalu nambit pintu. Ungking pen rising-rising di tanah din belawai nyadi. Andal amat ati deh. Ninga orang indu nyau bagah. Nyau ka ngerandau iya nyau enda muru ga. Nama enda kini reti leka jaku orang indu munyi nya belawai nyadi. Nyau ngasuh ungking ngelalai ke iku iya dulu dah. Sigi bisi reti meh nya dah pia. Gila meh kitai nemu nama penyadi ungking kitai tu. Laban ke diasuh orang indu nganti di tanah nganti penatai apai iya ika pulai ngabas panjuk ke lemai nya. Aa pia mega ensera ungking anak bunsu tilan kitai tu dilengka dulu nangka tu mah. Dia lebuh maya ku bisi awak kelantang meh nya ga aku nampung iya kujung ke agi bala wan nyadi anang irau sigi ditusi aku datai ke abis. Ngambi ke kitai au teperindang meh ninga ke ensera ika dikeluar ke aku ba channel youtube enda tumai tu. Meri besai terima kasih ngagai bala kitai ke meruan nganti enda meruan ninga ke ensera. Ungking anak Bunsu Tilan tu kenyau ditusun terubah suba. Nganti kitai betemu baru meba awak enggau tampung ensera kitai ke bukai ga udah tu ila. Nya aja. Terima kasih mayuh mayuh. Nya udah habis. Datai baru iya anak semaya. Nusui ke kitai ensera.